Hi everyone. Aji bi ama khan kiba ekta shiki lobo. To ami last video te koa nishina aji to ama khan resistance laga olop jani lobo. Etu resistance tu ki ase aro tai laga kam tu ki ase, etu ama khan olop jani lobo. To resistance. Etu resistance laga symbol tu eneka thakibo. Aro etu resistance tu ki pra mape koile ohm pra mapibo. Aro ohm laga symbol tu eneka thakibo. Aro resistance laga kam tu kineka ase koile ami example ekta likhi dibo. Etu ene example, etu pani laga pipe hobo. To ama khan pani tu control, tai laga speed control kuribo koile tu yate valve ekta halibo lagibo. To yate pani thaka tu speed control kuribo karne ama khan valve hali diye. To etu valve pra kineka control kure, etu nishina hi same resistance pra eneka kam kure. To etu resistance tu kisim kisim ase, tinta charta kisim nishina ase resistance tu. To ami screen te dikhai dibo. Etu wala tu ceramic resistance koi. Aro etu wala tu wire bond resistance koi. Aro etu wala tu variable resistance koi. Aro etu variable resistance tu tai upor te knob ekta ase. Etu laga knob pra tai laga value bi change kuribole pari ase. To apna khan jani kena thakibo. Aro aji ama khan resistance lobole thaka toh etu wala ase. To etu toh tai laga upor te eku value di kena nai, eku value likhi kena nai, khali color color hi di kena ase, apna khan bi dikhi ase. Etu color color pra hi sai kena tai laga value toh ulai dibole ase. To etu eneka ulai dibo koile, moikhan first kiba ekta likhibo, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 0 te black color hobo, 1 te brown color hobo, 2 te red color hobo, 3 te orange color hobo, 4 te yellow color hobo, 5 te green color hobo, 6 te blue color hobo, 7 te violet hobo, 8 te grey hobo, 9 te white hobo. Tu aro ekta dikhai dibo. Gold color tu 5% hobo. Aro silver tu 10% hobo. Aro ekta koi dibo. Niche te ama khan resistance tu sabole olop eneka thakibo. To yate color dina thakibo. To yate tu first digit hobo. Aro yate tu second digit hobo. Aro yate tu multiplier hobo. Aro yate tu tolerance hobo. To etu charta alag alag ase. To etu charta tu nam alag alag thakibo. Etu hoile first digit hobo, etu second digit, etu multiplier, etu tolerance. To etu aro etu, etu tinta milai kena he ama khan resistance laga color tu ama khan value te change kuri dibole ase. To etu tinta tu bishi important ase. Etu ama khan yad kuri rakhile tu bishi important ase. Aro ami first likha etu wala tu color coding koi. Etu ke color coding. Aro second likha etu tu tolerance koi. Etu tu tolerance hobo aro last wala etu four pin resistance hobo etu. To kile four pin resistance koi ase koile yate charta line dikhi na ase. Ekta first digit, aro etu wala second digit, multiplier, tolerance. To etu charta thakia para etu four pin resistance koi. To etu khan sob milai kena ama khan resistance value ulabole ase. To ami example ekta koi dibo. Resistance tu ama khan sabole olop eneka thake. To yate color color dikhi na thakibo. To eni kotha kotha etu wala resistance tu color tu first digit te red color ase kobi, aro second digit te orange ase kobi. Aro multiplier te yellow ase kobi. Aro tolerance te gold ase kobi. To enika ekta resistance paise koile tai laga color tu enika paise koile ama khan etu laga value tu kinika ulabo? etu moikhan olop sikhibo. To ami koa nishina yate sai kena hi etu value tu ulabole ase. To kineka ulabo ami olop dikhai dibo. Etu first digit tu yate dikhi na ase, etu first digit etu ki color ase? Red ase. To red tu yate saise koile 2 te ase. To yate 2 likhibo. Aro second digit tu orange ase. To orange tu yate saile 3 te ase. To 3 likhibo. Aro multiplier te yellow color ase. To multiplier tu kineka kuribo ami dikhai dibo. Multiplier tu yellow ase, to etu 4 te ase. To yate 4 0 halibo. 0 charta halibo. 1, 2, 3, 4. 0 charta hali dibo. To ama khan laga resistance laga value tu iman ohms ase, ulaise etu. Hoile bi etu answer tu ama khan kobole nohoile bi likhibole bi bishi lamba ase. To eni ami example ekta kobo. Ama khan eni market te jai ase. To eni example ekta chini kinibole jai ase. To chini 1 kg dibi eneka kobo to. Hoile bi ketia ama khan chini 1000 grams dibi eneka koi, etu tu bishi lamba ase to. To etu pra ama khan short pra chini 1 kg dibi eneka koa nishina etu tu 2,30,000 ohms ulai ase. To etu kilo pra change kuri dibo. To kineka change kuribo koile 23000 divided by 1000. To etu divide kurise koile 0 0 0 0 0 0. To last te 2 3 0, 2 3 0. Last te etu ulabo. To ama khan laga resistance laga value tu etu hobo. Etu 2,30,000 tu 1000 pra divide kurise koile 230 ulabo. To ama khan laga resistance value tu 230 ohms hobo. To resistance etu last pali gold dikhi na ase, gold color. To yate saile tu last pali tu tolerance ase. To tolerance tu yate likhi dikhi na ase. To gold color tu 5% ase. To yate plus minus 5% hobo. To etu plus minus 5% tu ki nimite hali ase koile, etu ama khan laga resistance laga value tu 230 ohms ase. To etu 230 ohms pra 5% niche hobo bi pare, nohoile 5% upar hobo bi pare. Tai laga value tu etu koa laga ase. To I hope apna khan jani kena thakibo. Etu tu aro next ami ekta example dikhai dibo. Aro eni resistance ekta first digit te white color ase koibi. Second digit te red color ase koibi. Multiplier te orange ase kobi. Aro tolerance te silver ase kobi. To moikhan enika ekta color resistance paise koile, etu laga value tu kinika ulabo koile, ami koa nishina yate sabo, first digit tu white ase, to white tu ahikena yate 9 te ase, to 9 likhibo. Aro second digit tu red ase, red tu 2 te ase, to 2 likhi dibo. Aro multiplier tu orange ase, to orange tu 3 te ase, to yate tinta zero halibo, 1, 2, 3. To ami koa nishina etu bishi lamba hoishe, to kilo te change kuri dibo. To 92000 divided by 1000. To zero katibo. To last te 92 kilo ohm. To last pali tolerance te ki color ase? Silver. To silver to yate 10%. To plus minus 10%. To etu bi, etu laga value to etu hobo, 92 kilo ohm plus minus 10%. To enika hi kuribo, resistance four pin laga tu sob enika hi value tu enika hi ulai dibo. Thik ase, to ami eni homework nishina ekta duita question di dibo, apna khan parile to eni comment te hoile bi answer di dibi. To resistance ekta color to red, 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 silver. Aro ekta dibo orange, blue, brown, gold. To eni ami duita question di sabo. Apna khan parise koile eni comment te hoile bi likhi kena di dibi. To aji laga class to iman tak hi kuri dibo. Video to bishi lamba hoi jaile to apna khan bi alchi kuri jai. Etu para yate para hi khatam kuri dibo. Aro next class to aro bi resistance laga olop bachi kena ase. Etu ama khan sob mili kena jani lobole kosis kuribo. To thik ase, next class te log kuribo.